Brace yourself, okay? Wieso bist du dir so sicher, dass etwas kommt? Ich weiß, ja, es ist oldest trick in the book. Okay. Zähl auf drei. Okay. Eins, zwei, drei. Oh, ich hab's gewusst. Ich hab fucking gewusst. Hey Mick, wie wär's mit einem Horror-Game? Nein. Ich hab eine geile Idee, The Park. Ich hab nein gesagt. The Park it is. Oh. Hallo zusammen, wir sind Yummy Bros. Wir sind weg gewesen. Aber jetzt sind wir wieder da und heute spielen wir ein Horror-Game, obviously. Ich habe noch nie im Leben ein Horror-Game gespielt. Ich habe nicht einmal Horror-Games gern und aus dem Grund haben wir gefunden, ja, spielen wir ein bisschen. Ja, voll. Und heute das erste Mal mit Facecam. Hey, what the fuck? Hey, Ah. voll geil. Gewöhnt euch nicht dran und so, aber ist geil, oder? The Park. Du Ja, hast es ey. auch noch nie gespielt, gell? Nein, ja, wir haben es beide noch nie gespielt. Völlig blind, völlig legit, alles. Ja, voll. Ich hoffe, ich überlebe das heute. Let's do this shit. The Park is a narrative experience best played in a dark room, wearing headphones. Ja, den Rest können selber lesen. It deals with subject matter that may be disturbing to some players. To some. Was habe ich gesagt? Ja, hast du gesagt, ja. Voll. Ah, schau genau. Du weißt schon, bei mir braucht es nicht viel, bis ich disturbed bin. Ich weiß. Ich weiß. FunCon. In my Fun. heart and mind, I always return to Atlantic Island Park. Oh! Also das A ist, ich bin beeindruckt. Where's Mr. Bear? What? I haven't seen Mr. Bear, Callum. Kellen, damn it, Kellen, we haven't seen him. Oh, sie hat Tattoos. Okay. Und jetzt? Stay in the car. We'll go and ask information. Ich wette mit dir, er haut ab. 100 Pro. Er haut Natürlich. ab. Da drin ist er. Hey, wie hast du? Hast du Süßigkeiten wollen? Okay, stop. Ein Rotzlöffel, hey. Wegen seinem Teddybär. Kauf doch einfach einen neuen. Aber Was steht da los? Was ist das für ein Park? Also, Amusement Park. Atlantic Oh Gott. Park. Bingo. Sag, ne, nein, ist das sowas mit Achterbahnen? The park is now closed. Closed. Please make your way to the car park at your earliest convenience. Employees prepare the park for shutdown. Oh, I see you, my boy. I Dann see- gehen wir doch, oder? Ja, voll. Nein, ich meine, weg, zurückgehen. Wir gehen heim. Das ist nicht, wie es funktioniert. Examine plaque. Ja. Callum was Oh. born the day this place opened. This is his favorite place in the world. Until now. Nein! Ja, easy. Geh einfach zurück. Steig in dein Auto. Hey, look, der Spruch. Ah, nein. May this park be a place where joy and laughter are gathered and used to infect all of those who follow after. Das klingt doch schön. Okay. Ah, schau, es hat sogar Regenbogen dort. Also, oh. Und es ist nicht Nacht. Das ist schon mal ein Pluspunkt. Hä? Oh, what happened? What happened? What happened? What happened? Hä? Ist es hängen geblieben? Nein, hä? Ah, okay. Oh, okay. Kleine Interference, aber we got this. We got this, da jetzt weiterspielen. Okay, was haben wir da? Wäre schade gewesen, wenn es hängen geblieben wäre, oder? Was haben wir da? Es ist ja obviously niemand da. Mal, schau der dort. Ah, natürlich. Oh, Cutscene. Vorher war er einfach beim Tisch gewesen, jetzt steht. Oh, Oh. Oh. Drugs are Hast du kicking deine in. Medikamente nicht genommen? Hey, Lorraine. Oh. Lorraine. Lorraine. Er kennt sie. Don't blame yourself, Lorraine. People lose things all the time. Take a deep breath and think about the last place you saw your son's teddy bear. Hey, stop! Eh, Hey. I think your boy just ran into the park. Mach einfach weiter. Woher weiss er, dass wir etwas verloren haben? Ja, creepy. Und er öffnet es jetzt für uns. Boah. Wieso hat man nicht gesehen, wer reingelaufen ist? To shout to call Callum. Audible and visuals clues to guide you. Okay. Wait for Mommy, Callum! Wa- Ist es... Callum, where are you going? Dort. Come on, this way. Callum, I told you to wait in the car. This way. Er ist vorhin reingelaufen! Oh, schau mal, ein herziges Squigger. Ja, also ich will das nicht lesen. Das ist gut. Ja, Flyer. Wait for Mommy, Callum! Catch me, Mommy. Boah, you little fuck, hey. You little fuck. Hey, da drehst du die Ohren langsam. Vielleicht um so das Oh, Gefühl okay. geben, wenn im Park. Oh Callum, Gott. where are you going? There's something special about the entrance to an amusement park. A line drawn between the real world and the world of whimsy within. On this side, the apathy of our everyday lives. And on the other, anything we might dare to dream. It's no wonder Callum ran back inside. Der Chli kriegt noch Strafe, wenn er zurückkommt im Fall. Attention Sechste. employees, the park is now closed. Oh Have a Gott. Safe journey home. Ja, anscheinend nicht, oder? Für mich. Bist du dich am Umdrehen oder kommt Ja. das? Ah! Wow. Schau jetzt gerade in die falsche. Oh shit. Jetzt habe ich mich genau umgedreht. Okay. Oh, this shit getting massive. Ein weiser Mann hat mir gesagt, solange ich eine Sonnenbrille habe, kann mir nichts passieren. Oh shit. Okay, jetzt voll easy. Oh Gott, die Musik. Callum? Oh God, Callum, the park. Come back here! Das Riesenrad läuft ja noch. Running. Total. Ah, Okay, du kannst Come rennen. Back. Dort ist. Oder wo? Ist ja das? Oh, you little fuck. Komm zurück! You little fuck. Callum, stay where you are. Oh shit, you can't be serious. Oh nein, bitte, gang überall! Wait for Nur Mommy. nicht dort drin, bitte! Du kleiner Schisser. Nein, er läuft Ah, weiter. Okay. Callum! Es ist. Carrie Killiam is Satan's whore. Satan? Callum? Es ist noch nichts Where'd you passiert und ich bin jetzt schon am Zittern. Hey, Mommy. Ja, ich glaube, wir müssen ihm zuerst nach, ha? Get him. Wait for Mommy. Ja, verdammt nochmal. Kind Balls of Stop, Steels, Mann. Callum! Come on, Mommy. Soll ich da bleiben? Stop! Oh, wieso ist das immer so verschwommen? So, Das so. heisst, das ist ein Hinweis. Where did you go? Und, unten. Catch me, Mommy. Shoe. Cinderella? Examine Shoe. Pick it up. Hey, ich will ja. Pass auf. I think this belongs to Callum. Oh, du little shit, Mann. Weißt du, wie teuer ist das gewesen? Stupid. Okay. Oh. Squirrel. Squigger. Oh, hey. Chad the Chipmunk, huh? Just a drunk guy in a suit. Chad the Chipmunk. Mein worst in Wochenendjob. Class. Chad can't even seem to pass. Chad gets angry, likes to fight. Chad is beaten every night. Chad will have a dead end job. Chad will die a useless. Oh, shit! Pretty Oh my area God. Over there. Oh, okay. Okay, ich hab genug gesehen. Callum, tell Mommy where you are. Oh nein, hat er eine Nachricht hinterlassen? Hörst du das? Ja. Ist etwas, was ich nicht hören will. Ah, das sind nur. Ah, okay, nur Speakers. Speakers. Parkdurchsage. Puh, alles okay. Alles okay. What's this? Purchased land of Solomon Island for a pittance. I might add, whatever old Archie Henderson did to the locals, just the mention of his name had people slamming doors and locking shutters from the moment I arrived on the island. My lawyers had arranged everything in advance, but the realtor still had to come and deliver the keys to me personally. He took it upon himself to offer me another warning. "I don't know what you're planning to do with this land, Mr. Winter, but the soil here is bitter with a curse carried from the old country." Oh man. "Old man Henderson, he did terrible, dark things. The land remembers, sir." I dismissed him shortly afterwards, mostly amused by his pathetic attempts at warning me off. I have a great vision for this place and the will to see that vision through to the very end. Atlantic Island Park, the name is perfect and I cannot imagine it being anything else. This is the start of something amazing. Okay, Scheiße. Come to Mommy, Callum. Where are you, little? Callum geschrieben. Achtung, Callum, ja, Stein ist stay da. where you are. Hä? Was? Ah, nein. Oh, ich glaube, das ist unsere erste Bahn, hä? Oder? Nein, wir müssen Bahn fahren! Where are you? Oh, shit. I love this. I'm I not hate playing this. Anymore, Callum. Tatsächlich. Callum, stay where you are. What a coincidence, man. Oh, man. Oh, jetzt. Das sind zwei Sachen, die ich am meisten hasse. Achterbahn fahren Dort ist er. Callum, und Horror where did Games. you go? Okay. Ja, fucking Come Bullshit, Schwan! Oh, Okay, so eine Right, Mechanik. Swan, Dann passiert da Pause. nichts. Pause. Ja, eh. Ich muss ein bisschen wieder zurückgehen, weißt du, weil das ist nicht Okay, let's just back up a little bit. so nah am Bildschirm gewesen. Du kannst immer noch lenken, wo du hinschaust, gell? Ja. Okay. Ich habe einen Tipp. Aha. Schau ab. Schau nur ab. No. Stellen wir den Sound ab und schau nur ab. Callum, where did you go? Oh shit, mit Echo. Oh Gott. Near a great forest, there lived a poor woodcutter, his wife and his two children. Oh, das ist eine herzige A Geschichte. Boy named Hansel and Hans. A girl named Gretel. Hans. They were very poor and had very little to bite or sup. Ah, schön. What's up? "What will Is it Angst? Become of us?" the woodcutter asked his Nur die wife Axt one weg. night. "I tell you what, husband, we will take the children into the thickest part of the forest tomorrow and abandon them there." "No, my wife, I cannot do that," said the man. "Then we will all four starve, you fool." Wieso wird's dunkler? Hansel and Gretel overheard their parents talking, and Gretel began to weep. "Do not fret, Gretel," Hansel said. He crept out of the hut and gathered white stones from the ground to fill his pockets. Hate you. The next morning, Siehst du das? The woodcutter leads the children into the forest. Before they leave, their mother gives them a slice of bread and warns them that they will get no more food that day. Clever Hansel leaves a trail of white Nein, nein, nein! Schau weg, schau weg! woods. When Das their ist eine father Errungenschaft leaves them, gekriegt. Aber the schau. children wait a while, Oh then Gott. follow the Ich kann nicht mehr links schauen, das heisst, er könnte jetzt von hinten kommen und uns. Okay. Stay After cool. receiving a thorough scolding from their parents for getting Alter, mein lost in Herz. the woods, Mein Herz. the children are sent to bed without any supper. Sup. Hansel tried to sneak out and collect more white stones, but found that the door was locked. "Tomorrow I will take them into the Man woods hört die Bahn myself," the wife told the woodcutter. In the morning, their mother gave them a slice of bread and led them deep into the forest once again. Oh man. Oh man. Ist das das Ende von der Bahn? Ich weiß es nicht. Hansel broke his bread into Oh pieces my God, and this left a is trail gonna of creep you. breadcrumbs to lead them safely home. But hungry-eyed birds snatched up the breadcrumbs and his trail was destroyed. Abandoned by their parents and unable to find the trail home, Hört die Story auf. the children wandered in the forest for 3 days. Klein. Ja, genau, das ist die Taktik. Schau einfach runter. Schau einfach runter. Nope. Nichts passiert. Die Bahn wird langsamer. The children stumbled into a clearing with an exceedingly strange house. Its walls were made of gingerbread, and its windows were panes of clear sugar. Okay. Hansel, desperately hungry, Okay, calm ran down. forward and began to Schluck. nibble on the walls. Hey. Ist das Vorzeigebild oder was? "Little mouse, Ah. nibbling at my house." Knusper, Knusper, Knäuschen, wer knuspert an meinem Häuschen? Ah, das kenne ich. Sniffing Gute the air Geschichte. And peering around with Alter, was hat vorher der Chat dort gemacht? Hey? "Oh, you dear children, who brought you here? Just come in and stay with me. Es ist ja so schon genug creepy. To you. But Hansel and Gretel Aus dem Grund gehe ich nie auf Achterbahnen. For the old Also woman nimmer mehr. reminded them of their cruel mother. Come, children, Ja, schon sie. Don't be afraid. Ah, jetzt sag I mal. Have something Damit die haben müssen merken, dass es mir langt. The old woman offered them two enormous lollipops. The children took them and began to eat. You see, nothing to fear here. Come inside, the Pause. Old woman urged, and the children, still licking their sweets, followed. And his children still licking their sweets. Woman changed. She stuffed Jemand ist auf unser Bötli gelandet, glaube ich. Kannst du zurückschauen? Nein. Nein, schau nicht zurück. Sweeping and cleaning her hut. "Your brother will make a good mouthful," the old witch told Gretel. Your brother. "Once he is fattened up, I shall feast upon him." Ist das Ende? Ist das das Licht vom Ende? Oh, ich sehe das Licht. Es geht zu Ende. Time passed, and poor Hansel refused to eat, fearing the day that the witch would eat him. The witch, for her part, Zum Glück grew ist impatient. draussen nicht Nacht. "Today Anscheinend I will nicht, cook and eat your brother, Gretel. Climb inside and light the oven." Don't eat his fuck But brother! Gretel pretended Sind not das to understand. aufgehängte Skelette? Nein, das "I sind do so. not know how. Where is the opening?" "Fool," Pause. the old witch said. "The opening is here." And she moved to show Gretel. Seizing her courage, brave Gretel gave the witch a shove, and the old crone tumbled forward into the oven. Gretel slid a large iron bolt over the door to the oven. Okay. Hey, lueg, das ist das Ende. Brother Hansel. We did it. Together they lit a fire. Oder? Es kommt was vor, wenn die also And though she hoffentlich screamed and begged, the children sat by the oven until her screams had stilled and the witch was cooked. Oh. Cool, Mann. Kennst du die Originalgeschichte? Hä? And then, Witch because even children can't survive on sweets, they divided up the body of the old witch and ate her. Was? Ja. Das ist nicht, wie ich die Story kenne. Dass sie sie noch gegessen haben? Ja, sicher. Ich habe das schon mal so gehört. Die hat doch die Hexe gegessen. Eis. Wow! What? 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 Okay. Steig aus, steig aus, steig aus, steig aus, steig aus. Also es ist. Ja, ich hätte es krasser vorgestellt, aber easy, easy. Next. Steig aus. Damn it, man. Der Chad. Der Chad. Was ist das? Hey. Hä? Weißt du, was ich jetzt Angst kann? Dass er nicht anhaltet und nochmal nicht reingeht. Aber in einer cruel Version. Okay. Und ich glaube, es Please, wird Callum, tell me where you are. langsam Nacht. Hello? Callum. Oh, you fuck. You little Hansel and fuck. Gretel. I used to read it to Callum when the electricity was shut off. Schwänzel und Those Gretel. poor children. The whole world against them. The forest, the birds, the old witch, even their own parents. You little brat! I used to imagine that Callum and I were the kids in that story. Not mother and son, but brother and sister, hand in hand against the unkind world. Okay. We were always hungry, Alter, es looking gibt for einen our own Ort, house made of candy, der heißt House of looking for the Horrors. sweetness that could Okay. take the pain away. Das ist schon mal die Antwort Hunger gewesen leads auf die people to Frage, desperate, wo terrible wir nie places hingehen werden. where the tree branches reach like claws. Okay. Wäre ich in dieser Situation? Mommy needs to see you, Callum. Wo ist jetzt da? Wäre ich in dieser Situation? Ich sag das, ich mache mir, wäre ich in der Situation, lieber meinen hübschen Arsch zum Auto bewegen und heimfahren. Ja, und deinen Golf sitzen lassen. Nein, stimmt, das kann Come ich out, nicht machen. sweetie. Wo sollen wir durch? Callum? Da oder links? Gehen wir links? Gehen wir links, hä? Ja, der Boss, Boss. Hello? Mother duck said quack. Quack, quack, Oh, you quack. Little shit. Wenn ich dich, Callum, wenn where ich are dich you? Im Finger kriege. Ja, da links und rechts. Callum? Don't hide from me, Callum. Oh, das pädophile Auto. Was ist jetzt eigentlich? Another Was ist das denn? Accident. This place. I don't like men. Hast du in die andere Richtung gehen, vielleicht so? Nein. Where are you? Oh Gott, nein! Wo musst du es aufmachen? Ist er da drin? Okay, bist du ready? Das? Ja. Nein, er ist nicht drin. Sein Teddy! Read note. Despite the constant interruptions to work, Atlantic Island Park will be opening on time. The governor is booked to cut the ribbon, so the only real question is whether we will have any customers. I'm not truly worried, the customers will come out of simple curiosity. I deduced what was needed from the banned writings of Archie Henderson. It's astonishing to think that a resonance of positive emotions can be used to fuel such a process. Henderson himself chose to use negative, and that caused some of the taint that still lingers in this place. I will not make his mistakes. Very soon I will know if this has all been for nothing. Bye bye. Stop hiding, Jawohl! Callum! Ist das nicht im Teddy gewesen? Hä? Ist das jetzt im Teddy gewesen? Keine Ahnung. Ah, scheiße auf den. Callum, where did you go? Das hat so eine angenehme Stimme. Das beruhigt mich gerade ein bisschen. Callum! Ja. Sie tönt wie die aus Die große Pause. Spinelli, so heißt sie. Kennst du Stay where noch? you are. Spinelli, ja voll. Gell, so ihre Stimmlage. Where are you? Hey, zum Glück ist der Weg beleuchtet. Wow. Ich weiß, wo das hinführt. I see you. I see you, my boy. Callum? Du willst jetzt doch nicht hergehen, oder? Mal. Callum, come back here right now! Right fucking now, young man. Ella, Hello? der This old thing Spaß. Used to make the blood run to my head. Make me dizzy. Das ist nochmal ein Report. Mommy needs to see you, Callum. The guy just. I came here to play, not to read. Those poor kids. Incident, ja. Okay, das But I've geht always been a bit. Wer das lesen will, soll doch pausieren und das lesen. We ain't. Okay. Come out, sweetie. Jetzt müssen wir das fahren, oder? Quack, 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 quack. Where are you? Come Wieso back, macht er immer Callum. Wait, Callum. Oh ja, wir müssen fahren. Don't. I can't get on while it's moving. I can't get on while it's moving. Decrease. Ja! Das ist die beste Idee, die du heute gehabt hast. Ja, wieso? Literally. Ja, verlangsamen. Ja, Oh. Damit wir drauf können. Oh, ich meine, wir werden jetzt langsam fahren. Wie naiv von mir natürlich. Natürlich. Okay. Okay. Ah, cool. Geil aus. Okay, sieht legit aus. Vielleicht sehen wir wieder den Chad. Ich hoffe nicht. Das sieht aus wie eine Bahn, wo ich sogar im Real Life würde fahren. Also, wo ich nicht viel Überwindung würde brauchen, um das im Real Life zu fahren. Und es wird schneller. Vergiss, was ich gesagt habe. Eigentlich sollten wir ja unseren Sohn suchen, statt da Bahnen fahren, oder? Ich meine. Richtig, aber ich meine, er ist auch da drauf. Und wir versuchen ihn so zu kriegen, weißt du? Ja. Wow, what was that? Hast du es gesehen? Ja, gegen den Schluss. Oh my God. Jetzt ist es weg. Ja. Hey, ohne Witz, mein Herz ist. Fass mal an! Bei mir muss im Fall echt nicht viel, bis ich Todesangst kriege. Okay, es hat da noch einen Knopf zum Beschleunigen. Also vielleicht bringt das auch etwas. Du willst nicht nochmal drauf? Nein. Hello? Das war einfach so ein einäugiger Zyklop gewesen mit einem Zylinder. Auf eine Art. Nehmen wir da Highspeed. Nein, nicht Highspeed. Das ist, glaube ich, das schnellste jetzt. Callum, come back here right now! Callum, you little fuck. Callum, you're grounded for 2 weeks. Come out, sweetie! Da ist noch etwas. Hast du schon gesehen? Foto. Oh, I remember this. Es sieht aus, als ob wir belästigt. Schau mal hinter dir. Ja! Das Ist das doch nicht der, den wir gesehen Ja. haben? Oh Gott! Aber es sieht aus, als ob wir belästigt werden, gell? Schau mal reinschauen. Okay, I'm out. Ja! Hey, Callum! Wo kann man jetzt durch? Sind wir von dort gekommen? Nein, ich glaube von da. Von Oder? dort? Also von da? Oder? Callum, where did you go? Okay. Du bist von dort hinten gekommen, glaube ich. Sind wir dort oder da? Ah, ich glaube, die Stimme kommt von da. Mommy needs to see you, Callum. Needs to Treachery see you, hides in Callum. thoughts. Treachery that lashes like a whip and scars our insides. The first time I saw Callum, my thoughts betrayed me. I looked down at this wrinkled, red, bawling thing and I thought, "Is that it?" We build our world from expectations, and the world that I had built for Callum was no different. He was so real, so there, and so far from my expectations. And they shattered. And as they fell in pieces, that one treacherous thought became Vielleicht müssen wir uns einfach vorstellen, dass es foundation. Jetzt gerade am Laufen ist und alles so Leute am Laufen sind. So. Und wir einfach einen schönen Samstagnachmittag in dem Amusement Park verbringen. Aber wieso gehst du da rein, wenn du nicht gesehen hast, dass das Licht flackert? Wow, hast du das gesehen? Ja! Callum, Schau, schau, schau. tell Mommy where you are. Schau, hast du es gesehen? Dort ist jemand. So ein Tote, Tote. Ja. Siehst du? Ja. Come to Mommy, Callum. Aber dort ist es am Dingsle da. Ich weiss, wenn man das lässt, dann kommt eh da so. Hello? Gell? Ja. Zeit für meine Brille, damit nichts Schlimmes passiert. Okay, brace yourselves. Please. I thought working in the park for a summer would be a lot of fun, but the end of season here really drags. There aren't that many tourists around, and so most of the staff spend their days standing around gossiping. And most of that gossip is about Chad. I mean Steve, see? Even I am starting to call him Chad, and I went to school with the guy. It's the goddamn suit. In the beginning, it was a laugh. Steve, the local lush, as Chad, the chipmunk, child-friendly mascot at Atlantic Island Park. Lock up your daughters and all of that. Whoa. But the more he wears the suit, the weirder Steve is getting. At first, it was little things like refusing to change out of the suit at work and taking it home with him every day. But then I saw him at Susie's Diner still wearing it, and it wasn't even a work day. Some of the staff complained discreetly to park management about the smell, and I saw him walking and talking with Mr. Winter, the owner, one day. But nothing seems to have changed. The suit still smells like a carcass whenever Steve walks by. And apparently Steve has picked up some new skills since the last time I saw him. I'm puking up in a gutter outside the Sick Oil station. Because he sure as hell can carve a mean ice sculpture. Those shapes he makes in the ice, though, they give me the creeps. Steve came by the booth today, lucky me, and he just hung around for a while. I couldn't really tell because of the suit, but it seemed like he was just staring at me, sizing me up, eye fucking me, whatever he was doing. I asked him what he wanted and he just stood there, not saying anything. Eventually I called my supervisor. When he came by, Chad, Steve, wandered off. My supervisor told me to put everything in writing, so here it is. Also, I quit. I don't want to see the chipmunk suit ever again. Laura Handel. Okay, Ich tue jetzt das weg. Ja, es ist oldest trick in the book. Okay. Zähl auf drei. Okay. Eins, zwei, drei. Oh, ich hab's gewusst. Ich hab fucking gewusst. Ich hab's fucking Und dort hinten war schon noch was gewesen. Ja. So ein Satyr. So immer. Das ist ein fucking Zombie. Nein, Du gehst nicht zu Zombies. Es hat so eine Form dort. Eben, so ein Satyr. Oder Ja. was auch immer. Weißt du, was ein Satyr ist? Ja, so. Ich Wie im glaube, Herkules-Film. ich weiß, was ein Satyr ist. Ja, genau. An sowas habe ich gedacht. Ich Genau. komme da aber gar nicht rein. Ah, Besser so. Ah nein, das Ah, ist ein Has. Ein Haskostüm. ist. Können wir da reingehen? Ich hoffe nicht. Nein, können wir nicht. Don't hide from me, Callum. Okay. Watch the bomb. Aber was ist denn das da, die Frau, oder hat? Zombie. Fucking Zombie. Das ist nicht mehr Gell? Callum, stay where you are. Ah, ich kann nicht rein. Schade. Okay, Geil. Ich hab's gewusst. Hä? Hast du gesehen? I Ja. knew it. I knew it. Ja, du hast auch noch recht viele Horror-Games gespielt im Leben. Das ist, ohne Witz, mein allererster Horror-Game, das ich spiele. Oh. Ah nein, ist es nicht. Spirit Tracks habe ich auch gespielt. I see you. Callum. I see you. Oh man, Nightmare Fuel. Okay. Okay. Hi. Wait for Mommy. Wait for me, you little fuck. Oh, nächste Bahn. Deutsch Auto. Kennst du Deutsch Auto? Ah, Oder ja, Punsch ja, Auto, ja. wie sagt man dem? Ja. Where are you? Das ist lustig. Constant Das habe ich auch schon in crashes Real and 80s Life music. gemacht. Guess it floats someone's boat. Callum! Where did you go? Guess who's here? Callum! Autobatterie. Das Lachen. Oh. Cutscene. Cutscene! What? Elektro? Hä? How can I be in two places at once? Man, this is some brain fart shit. Okay, eine geile Theorie, sie ist tot. Das ist meine Theorie. Ja, und das Kind? Das ist alles so Postmortem Trauma. Oder meinst du, ist das Kind tot? Ja, Hast du den vielleicht. Film Oder sie ist tot. Oder beide. mit Jodie Foster? Flight Plan oder so? Ah. Der ist gut gewesen. Ich will aber Bahn fahren. Where are you? Natürlich willst du das. Hörst du das? Callum! Rechts und von rechts. Callum? Lenkt sich Oh, Stereo. unser Auto wartet schon. Callum? Come back. Okay. Mommy needs to see you, Callum. Destruction Derby. Let's do this. Accident report. Ah, ist einer wieder. Ja, einer hat einen Unfall gehabt. Also, wenn ihr es lesen wollt, Pass passieren, dann lässt es durch. Nicht schlecht, nicht Ich will schlecht. jetzt die Bahn fahren. Go. Stop fucking with me. Ja, run. Nein! Ist das das Kind gewesen? Nein, aber es wird uns, glaube ich, einen Weg zeigen, ha? Fucking nicht. Also dort durch, dort ist ja. Don't be afraid. Ist das ihr Herzschlag? Ja, ich glaube, aber schau, da, das ist Zu ja Recht so. ein Zug gewesen, ist ja da. Callum, where did you go? Okay. Oh. Ein Baby. Mommy is coming, Callum. I don't like this. I don't like man. I don't like It's a man. matter of public record that I am a failure as a mother. Once, when Callum was very small, I left him asleep in the car while I ran an errand. Don't even remember what it was. When I came back, the sheriff was standing next to the car, watching my boy through the window. I didn't like what I saw in his eyes. Judgment. He wrote me the ticket without saying a word, just the scratch scratch of his pen on the notepad. When he gave it to me, our eyes met. I know Oh. what you're going through. My daughter, Helen, she. Hast du dort wollen fahren? Just get some help. Müssen wir wohl, hä? Help was a Ich bolt will of nicht. lightning. Help was 1,000 volts surging through my veins. Help is agony. Kannst du nicht irgendwie. Ich weiß nicht, was ich von Games kenne. Eine Waffe finden, um dich können verteidigen nachher. Ja, da nicht, hä? Instead, my mouth said, "Yes, Sheriff." Callum, tell Mommy where you are. Wir suchen gegen kein Baby. Where are you, Callum? Ja, no. Okay, was steht da? Sicher wieder so. Babysprache. Continually delayed by the incompetence of the builders. The problem is that they are locals and so they believe a lot of the rumors about what old man Henderson used to do here. They grew up on those tales. Every time a bolt comes loose or a wrench goes missing, those fools are crossing themselves against the black magic. Black Magic! Of course, that is why I I choose this site over all the other potentials. Solomon Island Solomon. Is a nexus for dark energies, and the thought of all that power just dissipating beneath the earth here, it makes my skin cramp. I called in a few favors back in Brooklyn. Brooklyn. And got someone at the local academy, sorry, to see if they had any interesting books about local history. Turns out they do, and it turns out that old man Henderson has some pretty strong connections to the Brooklyn Brooklyn. Crowd. Perhaps something he wrote will help me find the piece of the plans that I'm missing. Okay, go. Brooklyn. Weißt du, warum ich das Wort Brooklyn so gern habe? Wieso? Weil es mit Lynn endet. Und du weißt, wie früher in Online-Games geheißen haben. Mickey Lynn. Warte mal, zuerst einmal. Tunnel of Tales sind wir gewesen, Octotron sind wir gewesen, Ferris Wheel, Bumper Cars sind wir auch gewesen. Ferris Wheel, okay. Octopussy. Ah, sorry. Das bringt mich immer wieder zum Lachen. Okay. Du hast doch nicht wollen drauf, was frage ich auch natürlich. Oh, boy, die Schlange heutzutage. Hey. Ferris Wheel. Ja, ich glaube, wir machen da mal kurz einen Unterbruch. Callum, where did you go? Ja, voll. Checken den zweiten Teil aus. Ist eigentlich alles schon da oben. Einfach nur schauen. Wir unterbrechen mal da. Ja, sind Es dabei gibt beim einen nächsten. zweiten Teil! Ja, voll. Sind dabei beim nächsten Mal. Hey. Ja, voll. Ciao, ciao!